Yua mơ̆ng anei mơ̆ng tơlơi mă bruă mơ̆ng lăn čar. Yua ñu Majena. Majena jing ñu rai pô, kâo rai pô ñu čiăng ñu bi blang mơ̆ng tơlơi hiăp anei jing tơlơi mă bruă amăng lăn čar ană Đêga ta pô. Yua klei bi bang kơ ƀing ta čiăng thâo pơpŭ nao rai. Biă djŏ mơ̆ng tơlơi gêh găl klei mă bruă amăng lăn čar ană Đêga kơ ƀing ta. Anăn yơh jing hmâo anei, jing hmâo Majena. Ñu rai, kâo rai pơ ñu čiăng ñu pŏk blang kơ ană ƀuôn sang kơ ƀing ta. Čiăng kơ ƀing ta hmâo leh mơ̆ng tơlơi đĭ ai, tơlơi Yuăn klin tŭ juă ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn leh hmâo kđi mơ̆ng plei Cộng sản Việt Nam dih, jing tŭ juă ană plei pla ta. Ñu yơh jing kâo ră ruai pơ kâo čiăng kâo thâo mơ̆ng tơlơi Yuăn klin tŭ juă ngă sat. Anăn yơh kâo brei wa ñu, kâo kơ ña lĕ ih dơ̆ng, jing mơ̆ng Việt Nam dih anăn, mơ̆ng huyện Chư Sê ta dih anăn, tŭ juă ngă sat hiưm pă, kâo ka thâo krăn ôh wa ñu. Snei wa ñu. Jih jang klei anăn êlâo hĭn jing kâo čiăng hưn thâo ti krah Dak Lak wa ñu. Msĕ snăn. Hruê anei si ngă drei ƀuh ti krah Dak Lak, hlŏng ti Gia Lai, hlŏng ti Čư̆ Pưh, Čư̆ Sê, tỉnh Gia Lai. Lu snăk knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai hruê anei. Snăn êlâo hĭn kâo čiăng hưn mdah, hưn thâo ti Dak Lak. Yua ya ngă, snăn ti krah ƀuôn Čuôr Knia, wa ñu. Leh ti krah ƀuôn Kŏ Mleo, leh lu boh ƀuôn Canada. Knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin, dôk kăm ghă, dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Snăn Yuăn lač amâo mâo lŏ sa lă ôh, drei ƀuh si ngă ti krah msĕ si sang Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Hlei pô anăn jing pôlis Y Philip Ktla. Y Philip Ktla anei, mô̆ ñu, anak ñu, ti krah ƀuôn Thă Prŏng. Amâo mâo lŏ sa lă ôh, ñu dôk msĕ si anak amiêt ama hnem. Snăn. Ƀiădah si ngă, ñu ktuê dlăng, ñu nao ngă jhat, ti krah msĕ si gŏ sang Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Ya klei ñu ngă jhat, drei ƀuh leh, amâo mâo lŏ sa lă ôh Yuăn lač. Klei ngă jhat wa ñu klei đăo đuč. Đăo kơ Aê Diê, kkuh mpŭ kơ Aê Diê, arăng ăl snăk. Ênguôt snăk. Snăn ƀiădah hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm hlăm atŭt 18 êngiê klei đăo ñu lač, ñu amâo ăl ôh. Ya klei čiăng đăo. Lu mnuih hĕ, amâodah ƀiă mnuih hĕ, amâodah krah tač hĕ, amâodah hlăm bhĭt pum, amâo mâo ăl ôh. Snăn, kăn kăm ghă lei, bi hlăm atŭt 16 kbŭt čar gŭm lĕ, ya klei čiăng đăo. Amâo guôn akâo ngă hră kơ knŭk kna klin ôh, ih ƀuh yơh, ƀiădah hruê anei si ngă, knŭk kna klin amâo brei ôh. Ênguôt snăk, snăn. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čuôr Knia, hlŏng truh kơ ƀuôn Kdŭn, hlŏng truh kơ ƀuôn Kŏ Mleo, msĕ si hruê mbruê, hruê mdih, kâo mđung leh, tlam mbruê, tlam mdih, si ngă. Snăn, ñu ngă kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn tô hmô, kâo đăo mơh wa ñu. Ih đăo Aê Diê mơh, drei sa klei čang hmăng ñu pia Aê Diê lač, sa Yang Krist. Snăn, ti krah gŏ sang tô hmô ƀuôn êlan kâo, mâo găp djuê kâo mâo klei truh, ih nao dơr, snăn ñu mă ih ti êlan tăm. Ñu amâo brei nao ôh. Ƀiădah ñu mă leh ñu ba hlăm sang huyện, hlăm thành phố, đồn công an thành phố, snăn ñu hlŏng mă wăt êdeh gơ̆. Snăn, jih jang klei anăn ênguôt snăk. Snăn hruê anei, đặc biệt kơ Y Krêč Ƀuôn Yă ti ƀuôn Čuôr Knia, hlei pô anăn jing dŏ pôlis tỉnh Đắk Lắk, công an tỉnh Đắk Lắk, ñu cài cắm leh, ñu brei msĕ si sa čô kăp ktuê dlăng kơ Y Krêč. Ih ƀuh yơh, ya klei, gơ̆ nao ƀơ hma, tiŏ ƀơ hma, nao ƀơ lŏ, tiŏ ƀơ lŏ. Ti anôk gơ̆ nao dôk pĭt, mă điện thoại ñu quay video ñu ngă. Ih ƀuh yơh, 15 mnĭt sa blư̆ ñu dar hlăm sang gơ̆. Quay video hruê anei. 15 mnĭt sa blư̆ amâo mâo lŏ sa lă ôh, anăn jing msĕ si Y Philip Ktla. Ƀiădah ya lŏ kbưi dih. Ñu jing ăt ti ƀuôn Thă Prŏng mơh mâo anak ñu. Ti ƀuôn Čư̆ Rnia gơ̆ ƀiă đuč 1 cây 2 cây số drei ƀuh. Si ngă anăn yơh Yuăn klin ngă dŏ ñu pia lấy gậy ông đập lưng ông, ih ƀuh yơh. Philip ktla leh pô, Êđê pô mơh. Y Krêč Ƀuôn Yă leh pô, Êđê pô mơh. Ih ƀuh yơh, ngă hdơ̆ng pô đuč, anăn Êđê Ga drei tui. Mă gŭ gă mơ̆ng anôk mă mơ̆ng phŭn lê. Leh mkra jing kơ gă lŏ koh phŭn lê dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Mă gŭ gă, mkra jing kơ gă, leh jing gă lŏ koh phŭn lê. Mă dăng Êđê, mdjiê dăng Êđê, Yuăn ngă ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ênguôt snăk găp ni jih pul lah. Snăn jing ti Dak Lak. Bi hruê, ti hruê, ăt hruê anei mơh, jing mlam, sa mlam leh êgao. Hruê mbruê, kơ Y An H'Druê. Ih ƀuh yơh wa ñu. Kơ Y An H'Druê anei ƀuôn Čuê. Snăn pôlis thành phố, hŏ tỉnh Dak Lak yơh, amâo lŏ mâo arăng. Tiŏ gơ̆ hŏng êdeh yang hruê. Truh mmăt lŏ nao ti sang gơ̆, gơ̆ mâo mă ñu dua čô. Ih ƀuh yơh ngă êdeh jhat truh anăn. Snăn gơ̆ quay điện thoại, leh gơ̆ chụp rup, gơ̆ ba mơĭt tinei. Ênguôt snăk. Snăn si ngă drei ƀuh ti krah ƀuôn Čuê. Snăn Y Thuên Hmŏk gơ̆. Gơ̆ đuĕ hiu, čhưn ƀuôn anei ƀuôn anăn. Snăn gơ̆ wĭt 10 mông mlam. Ti ñu kjuah êdeh gơ̆ ti phung kŏ gơ̆ lĕ êdeh. Leh anăn gơ̆ hlŏng mčah kŏ ba sang êa drao gơ̆ djiê. Arăng dơr hruê mùng 9 tháng 1. Snăn drei ƀuh, Yuăn klin dôk bi rai djuê ana drei. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Yuăn klin dôk krư̆ đăl drei ênguôt snăk găp ni jih pul lah. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn amâo djŏ hjăn Dak Lak ôh. Ti Gia Lai msĕ si ih lač kơ nuê ti anôk ti Čư̆ Sê. Čư̆ Sê si ngă plei Hruê Dơ̆ng anei, plei Hra anei, xã Ea Hla, Čư̆ Pưh, Gia Lai, ăt msĕ si dŏ anei đăm mơh. Si ngă drei đăo ƀơi anăn. Digơ̆ đăo, ñu lač Tin Lành Đêga, đăo dŏ anăn đăo kơ aê Sơr Khơk, ñu lač ƀuh yơh. Ñu amâo brei drei êngiê klei đăo ôh. Ñu msĕ si kăm ghă jih, ngă jhat jih, amâo brei drei mâo klei êngiê ôh wa ñu. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh, ala čar rŏng lăn. Arăng tŭ ư mơh, arăng amâo mâo tŭ ư ôh. Snăn arăng amâo tŭ ư si ngă drei ƀuh leh hruê 28 mlan 6 dih. Hlei pô anăn jing wa Rlan Ngôl, djŏ mơh. Mbĭt hŏng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, arăng nao ti Nha Trang. Arăng nao hưn dah dŏ bruă knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Hlei pô anăn jing Rlan Ngôl, leh Rlan Čung, leh lu digơ̆. Snăn ti anăp anei, dơ̆ng mơ̆ng hruê 2 mlan 2, dơ̆ng mơ̆ng hruê 1 mlan 2, hlŏng truh kơ msĕ si hruê 2 mlan 2, snăn diñu lŏ nao dơ̆ng. Yua ya ngă, kơ klei êngiê, klei đăo, amâo mâo klei êngiê ôh, dŏ anei jing mâo sĭt. Snăn knŭk kna Yuăn klin dôk kăm ghă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Amâo mâo lŏ hŏm mnĭt, amâo mâo lŏ hŏm mông ôh. Hruê anei, msĕ si ti krah ƀuôn Čư̆ Rnia, sang Y Krêč Ƀuôn Yă, knŭk kna klin dôk ngă jhat ƀai, ênguôt snăk wa ñu, msĕ snăn. Snăn wa ñu. Anăn yơh, sa lĕ bi băng kơ anak ƀuôn sang ta ƀuh leh, wa ñu ră ruai kơ tlei mih kơ Yuăn klin ñu bi djai ƀing ta. Hruê lăm arăng ñă rei gă arăng, ñă rei klŏ kơ arăng, nao tah kơ anak ƀuôn sang kơ ta ƀing ta. Yua anăn yơh jih jang ƀing ta amâo ƀuh mjing ôh, mơ̆ng tlei dŏ mơ̆ng Yuăn klin, ƀŏ cộng sản anăn. Jing anăn yơh ƀing ta phara đĕ, phara nao, mơ̆ng jơlan anăn huĭ pah pra, huĭ yơh Yuăn klin tŭ juă ngă sat kơ anak ƀuôn sang ta. Yua anăn yơh wa ñu ră tlei, mơ̆ng tlei Yuăn klin ñu ngă ktang kơ anak ƀuôn sang, ngă ktang anak čư̆ čan kơ anak Đêga kơ ƀing ta. Yua anăn yơh jih jang ta mơ̆ng thâo pơmĭn mơ̆ng pran jua kơ ñu ră tuh pơ aê khua ta Ama Čăm. Ama Čăm, jing anăn yơh ñu jing ñu hêl kơ aê khua Ama Čăm. Ñu hêl đĭ, jing yua hgĕt ñu hêl, ñu čiăng mă đĭ lăn. Lăn hlei anăn, lăn ta pô. Jing lĕ Yuăn huĭ ta mă anăn weh, jing ñu čiăng ta djai nanao. Jing tuh anăn, jing lăn anăn, jing hmâo leh, mơ̆ng tlei anăn yơh, jing ñu bi djai bi băng kơ anak ƀuôn sang. Yua anăn yơh, wa ñu ră tlei aê khua Ama Čăm dơ̆ng, jing ñu yơh, jing pô dơ̆ng đĭ phung anak Đêga ta. Kdơ̆ng đĭ mơ̆ng čiăng hmâo lăn čar ană, mơ̆ng tơña Đêga kơ ƀing ta. Anăn yơh jih jang ƀing ta mơ̆ng ta krăm tui wa ñu Majina, ră ruai ya ba dlai kơ ƀing gih. Kâo dŏ kña mĭn dŏ sa blư̆ dơ̆ng, ñu ră dlai dơ̆ng, ñu dơ̆ng hmâo mĭn mơ̆ng tơlơi ih dơ̆ng ră dlai anăn ih ƀuh mơ̆ng Việt Nam anăn arăng tŭ juă ngă jhat kơ ană ƀuôn sang. Dŏ anăn snei wa ñu. Jing ih kâo drei ƀuh yơh wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo. Klei knŭk kna Yuăn klin, dôk plah mă lăn ala djuh drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, dôk krư̆ đăl čăm biêng drei. Krư̆ mông, krư̆ mang mtam yơh. Amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Tơdah drei ñu pia plah mă lăn ala ñu, drei ngă jhat kơ ñu, djŏ ñu krư̆. Bi ñu hriê, si ngă ñu hriê. Dơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih ñu, dơ̆ng mơ̆ng Sài Gòn hriê mă lăn drei ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač kơ drei, drei jing mnuih jhat, drei jing mnuih ƀai, drei jing phản động, drei jing bán nước ñu lač ƀuh yơh. Ƀiădah dŏ anăn amâo djŏ ôh. Si ngă drei phản động, si ngă drei nao mă lăn Yuăn Hà Nội dih hĕ? Djŏ mơh wa ñu. Drei jhat ƀai, drei tuôm čăm Yuăn sa čô mơh, tuôm mă krư̆ Yuăn sa čô mơh, tuôm bi mdjiê Yuăn. Amâo mâo ôh ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh jing Yuăn jhat, Yuăn ƀai, Yuăn jing phản động, amâo mâo drei ôh. Djŏ yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn, anăn sa blư̆ msĕ si drei ƀuh. Ti anăp anei lŏ nao dơ̆ng. Pô phat kđi kpă srăng lač kơ klei Yuăn ngă jhat ƀai kơ drei djŏ mơh. Jing drei, jing lăn drei. Ang anei drei amâo tuôm mă krư̆ Yuăn ôh, tơdah drei krư̆ ñu pia xứng đáng, djŏ. Yuăn hriê mă lăn drei, Yuăn hriê bi mdjiê drei, Yuăn hriê ngă jhat ƀai kơ drei, djŏ yơh, drei krư̆ Yuăn. Tơdah drei mdjiê ăt djŏ mơh, jing lăn drei. Amâo djŏ lăn Yuăn Hà Nội ôh drei mă, lăn Dak Lak, lăn Gia Lai, lăn Lâm Đồng, lăn Cao Nguyên. Ƀiădah ih nên nhớ rằng một câu, hruê anei Yuăn jing arăng mtrŭn leh ênoh ñu dôk gưl tal tlâo amrô čhĭ mnuih, leh anăn một cái nước đang theo dõi quan tâm đặc biệt. Hruê anei, djŏ mơh wa ñu. Ya ngă, ñu dôk bi rai djuê ana Đêga. Ñu dôk kăm ghă anak Đêga đăo kơ Aê Diê. Ñu dôk bi mdjiê djuê ana Đêga lu snăk hruê anei. Drei ƀuh ênguôt snăk. Drei ƀuh điển hình ñu pia msĕ mrâo anei hlei pô, anăn jing mục sư Đinh Diêm. Ñu mdjiê ênguôt snăk kơ mnuih jŭ pula. Jih jang klei anăn. Ñu mă gơ̆ kyua kơ klei đăo Aê Diê, ñu mă gơ̆ kyua kơ klei kpă ênô, kyua mục sư, snăn ñu mčĭ phản động, bán nước ñu lač, ñu mă krư̆, dơ̆ng mơ̆ng năm 2018 hlŏng truh hruê anei, ñu čăm djiê ƀơ sang mnă, ênguôt snăk. Jih jang klei anăn, snăn hruê anei, arăng srăng lŏ nao dơ̆ng sa blư̆, hlei pô kâo lač leh knuih. Wa Rahlan Ngul amâo mâo lŏ arăng ôh, Rahlan Chung lŏ nao hưn hŏng kbŭt čar gŭm, čiăng kơ thâo kơ bruă jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, leh čiăng brei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kjưh mdei klei bi mdjiê djuê ana Đêga, plah mă lăn ala djuê ana Đêga. Êđê, Jrai, Mnông, Nar, Kho, jih jang êbeh kơ 32 mta djuê ana. Snăn sa lŏ, sa blư̆ dơ̆ng wa lŏ nao, msĕ snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei.